packing. Hari ini kita mau check out, mau ke Changi lagi, mau lihat Jewel si air terjun raksasa. Dan anak-anak suka. Terus sore atau maghrib mungkin kita mau ke Batam, nyebrang. Ya, satu hari lagi untuk melanjutkan aktivitas biasanya. Kita bisa atur trip lagi untuk 2 bulan ke depan. Oke, see you. Di Jewel. Ayo adek, lihat terjunnya ya. Ayo sini sayang. Ayo masuk ke dalam. Pak. Nanti. Ayo terus sayang. Dibangunin. Gimana mah? Nah, nyampe juga di Jewel. Hari terakhir di Singapura. Ntar sore pulang naik kereta. Naik kereta masih pertimbangan. Soalnya Cibang nggak mau naik MRT. Saya pengen naik bus. Sekarang kita mau nikmatin dulu Jewel Singapura. Di Jewel lagi sama si Nana, kita ada di Jewel air terjun. Air terjun ya? Oh, jatuh sayang.
Yang satu mau ke hotel. Yang satu mau main di sini. Mau main mirror maze. ini nih yang nggak mau pulang nih. Dan yang satu mau nyenyak.